What we are seeking is one, condemn 5th August 2019, वो जो डिसीजन हुआ उसकी कंडेमनेशन हो, और उसके साथ साथ स्पेशल स्टेटस को प्रिस्टीन फॉर्म, ओरिजिनल फॉर्म में 370 को रेस्टोर किया जाए। यही रेजोल्यूशन हमने आज टेबल किया है, स्पीकर साहब को दिया है, जो सजाद साहब ने भी कहा, जिसकी तायीद हमारे बाकी मेंबरान ने भी की है, और खुर्शीद साहब ने भी की, शबीर कुले साहब ने भी, फयाज मीर साहब ने भी, और हम सब लोगों ने उस पर सिग्नेचर किया है। वी वांट नेशनल कॉन्फ्रेंस टू मूव एंड टेबल दिस रेजोल्यूशन। वही करें, हम उनको सपोर्ट करेंगे। शुक्रिया। The specific words is we condemn 5th August decision taken by the Parliament of India. Number one. Second, we are against the bifurcation of Jammu and Kashmir state. Third main चीज जो है that we want restoration of special status. Article 370, 35A in its original form with no ambiguity about that. कल के resolution में बहुत vague ambiguity है. It's subjected to interpretation. So we are being very clear that Article 370 has to be restored in its original form.